Whaatalafantu talafola Radio Samoa le nei tai awalo maia o tala o le nei fo i aso lulu. Ua whaatoese le ofisa o Whemalanga i ngā New Zealand Immigration i ana emaili se whaatatau i visa ua toe whaopopo aso. Na i aso e le i whaamanatuina le kerisimasi, na alua i tua emaili nei o lo o whailo aile o komeki o na toe whaopopo o aso e ao ngā ai visa malanga po o extensions. Peitai, o le aso whareile tā aluai, na toe aluai le isi emaili ma whailo ai, e le o ao fiai pa anga po o taito o lua ma whanau, a e o loo tālo sanga. Ua whaamautino mai ai le immigration o le tasi vai tolu o le se fulu tolu wafe tangata na talafo i ai nei emaili. Tusa le silia ma le whaafe tolu se lau. Sa le te tau o na lato mawaina. Ma o lea o le ato e fesota i ai e wha malama ma wha ato ese i ai. I le nunumi lea ua iai. Whaamoni ai e se tasi le pulenga Stephen Dunstan i tala le Herald e iai tangata e le i manuia tālo sanga i toe wha o popo aso o visa. Sa le te tauna mawaina lea i meli. A o wha ato ese le immigration o se lape i talitonu Dunstan e le o whaingo fia ia i la tau a fia ma ese mai le emaili na se seo na lafo le masina tāluai o loo sa wai fo i lea wha ato e senga le isi fo i emaili na se se ala immigration i le masina o ke topa o le tausanga lava watea. Ua mai a wha leo le fia le taitai o le atunuu i le pale mio au se talia Scott Morrison i le tau fia le tu mau o le malienga sa mawhai ai o na sa o loto le tau nuu o tangata kiwi i au se talia. E tolu aso wa tau fia i au se talia lea sa o lotonga ma o se whaasilasilanga nā loa i ai lava i le taimi na whailo mai ai. O le uwha maoni le tamai tai pale mia Jacinda Ardern na maua lewa noe fe sota iai ma Morrison ma wha leo atu iai lona wha noa i le wha unga au se talia wa whaia ma o loo mawhana pēle tamai tai pale mia i le system a New Zealand. O loo amana ia Jacinda le wha unga au se talia pe tai o lona ia fina ngalo o loo wha vai lungo i tue lua mua o lea e tau Whemalanga inga sa o loto i le vao New Zealand ma au se talia lona winga e te taona i loa soala o pule taimi e oso wha iai. Lua e le whaapea whaato a halia e mai ai lea o se mata upu whaapea nei tutono New Zealand o lea fo i sa tupu mua ma sa vave ma le lei o na fofo. Whaamauni ai le tamai tai pale mia e le o suia ngā luenga le malo o loo whaia pēl whetu una inga ma whaatau nuu le afu sa o loto i le vau atu nuu e lua le ana whaelo mai le masina tāluai e ono tau nuu i le kuata mua le luafe luatasi. I suinga whaavavave ua whaelo mai e au se talia mo tanta kiwi o loo whai malangatu e a ngā i mole whaanofo i sea o lea ua tutu sai mo tanta au se talia tau nuu mai i New Zealand lea fo i o loo whaanofo i sea mole se fulu whaaso. O loo tau mawhaile vaenga le soifua malolo ina e whaanofo e sea umale pāsese o whainga malanga te itasi, i le nofuanga itasi. Saunoanga le Minstall Koviti Chris Hipkins, a o paso ai le so ina pe whaafefeo na mawe le tina Northland, le vai rusi mai le isi tangata sa whaanofo e sea le whatali malo itasi na iai. A o vaava iai i lea fuafuanga, ua tautino Hipkins e le o whaingo fia foi, ona o le to telo pāsese mai le whainga malanga itasi, e le whape tasil no fuanga o loo anga i umamai ai. A o whaawau bai pēr so e suenga i mea poeata pē na whaafefeo na whepāsia i le vai rusi le vao nei tangata i to o lua whaatala sanga i fo i mase tasi o tangata so e whaapitoa i le malo ua tatau nei ona vaava ai le whai o ni whale whaapitoa. Lata le malai vaa lele a wale whaanofo e seo pāsese mai fafo a wa e moni e le lei whale tali malo peitai e le i whaia whaapitoa o ni no fuanga i whaanofo e sea i nisi. E tali tonu le iso e tu samatala le News Hub o se inivesi le leilea mo le anga i luma ai mai se lava o le e ese vai rusi o loo anga i mai pea. Ma o se manatu o loo pipi i le fina ngalo le tamaitai pa le mia Jacinda Ardern na wha ilo mai ana nafi e ono o atu lava i le wha i unga le tausanga le nei o tu mau pea le wha amalo si o le wha anofo e seo i lato whai malanga mai atunu i fafo a lava le pui o tua o New Zealand. Ua lea i mai le taitai o le atunu i le talo sanga le National la tau te ngā lulue whaatasi e sa ili se fofo le uti o fale i totono New Zealand. I se saunoanga le taitai o le National Judith Collins wa ia tau tino ai e matua i whainga tau na fausia se fale i totono New Zealand ma o tau na whaawhainga o fie. O le ana tusi ai le tamitai pahalimia Jacinda Ardern ma whaatalo sanga leo mai whaatasi. Peitai, tafi e sea tamaitai pahalimia le soso atua Collins ma ua talia Jacinda o meo lo ta ue le National la tau te whaia whaatasia o uma na whaia le Labour. Matala muli le tae ao?
O le a tele suinga ma a fiango I lātou lo o malu, I lalo wha amalu ta ua trust, I to tonu o le atunuu, pe a aloa ia tu la fono fo I le whai unga o le vai aso nei. O le whai unga o le vai aso le asui tu la ngai le tu la fono fo lo wha atonu tonu wai trusts, wha a pe I lātou lo o benefiti mai nei wha amalu po o beneficiaries. O trust ua lawi lo ai, o se wha amalu wa whai ma alo whanga nisi, e nā ti ai a seta, po o le alo mai I le tatongi no la fonga, ma e le o tā wai a inga o lo wha o ngā ina te tau trusts e malo pui pui ai a seta wha moe moe manui ai whanau li lumanai. O nisa swinga o lo sauma le tū la whono fau, o le awha a whaingo fie o na solo beneficiaries I le wha amasinonga, wha te tau I wha I unga trustees po I lata o lo wha soina me tō tino lo pui pui ai te tono mālienga, ma e ono ma whai e foi o na wha se ese trustees mai le trust. O le toi tau tewa tū la whono mo trust o lo tau lai lea, I loopholes po o ava o lo iai le taimi nei. O trust o lo tutongina le tolus ful tolu pasene o la fonga I tupe maua, ma o se tasi le ofa a malo o lo tu le mata ia pea le malo, talu mai o nalo ia le tax rate fo maua lunga I tolus ful iwa pasene, mo I lato e lunga to le se lau valus ful wafe ta la, tupe maua le tau sanga, ona e ono avea ma wha amalu, e la lafi ai le toatele so la ese mai ai, mai le tutongi ino le tolus ful iwa pasene o la fonga tutongi. O tala nā o le nei fo I tai au.